สวัสดีครับสายด่วนครับสายด่วนผมต่อตรงไปถึงกรุงโซลเกาหลีใต้ครับผลการเลือกตั้งของเกาหลีใต้ได้ประธานาธิบดีที่ชื่อมูนแจอินซึ่งประกาศแล้วนะครับว่าจะบินไปทุกแห่งเพื่อสร้างสันติภาพให้กับคาบสมุทรเกาหลีบอกจะบินไปวอชิงตันได้บินไปปักกิ่งได้บินไปโตเกียวได้และถ้าจำเป็นบินไปเปียงยางยังได้เลยเพื่อจะเจอกับผู้นำเกาหลีเหนือฉะนั้นนี้ก็จะเป็นจุดเปลี่ยนผันที่สำคัญพอสมควรทีเดียวครับ และผมไปที่นักข่าวของหนังสือพิมพ์ Korea Herald ครับซึ่งติดตามทำข่าวทำเนียบประธานาธิบดีมาตลอด Hello Han Jung Hello Han Jung thank you for coming live with me on Facebook Live to discuss your new president so thanks for having me yes are you excited about the new president Oh, I am, and I think entire country is as well. Yes. What is new about him? Well, the fact that he took office right today, just hours ago. Yes. And of course, the reason of his inauguration taking so fast, because he was elected yesterday, right, was because this year's election took place earlier than originally scheduled. Yeah, of course. It was supposed. Oh, yeah. You go on with the translation. Okay. บอกว่าทุกคนในเกาหลีใต้ตื่นเต้นกับการที่ได้ประธานาธิบดีคนใหม่เพราะแล้วก็เร็วมากเมื่อวานนี้ผลเลือกตั้งออกมาวันนี้เนี่ยสาบานตนรับตำแหน่งเลยเหตุผลก็เพราะว่าเลือกตั้งครั้งนี้เนี่ยมาก่อนกำหนดก็แน่นอนใครที่ตามข่าวจะรู้ว่าอดีตประธานาธิบดีปักกึนเฮเนี่ยถูกศาลตัดสินจำคุกตกจากตำแหน่งจึงต้องเลือกตั้งเป็นพิเศษ Yes this is a very sudden election because your previous president was jailed for corruption right Yes, that's very precise. Yes. The original election this year was supposed to take place in December, but as you already know, the former president Park Geun-hye, she came up under the allegations on her corruption concerning her aide, and she was impeached. But the resolution of her impeachment passed last year, but the decision came this year in March. And then, because she was no longer in power, the government had fixed a new date for a next presidential election, and that was yesterday, May the 9th. Right. ก็เลือกตั้งซ่อมนี่ก็คือเมื่อวานนี้วันที่9พฤษภาคมไม่ใช่เลือกตั้งซ่อมนะครับเลือกตั้งใหม่เลยเพื่อจะเลือกตั้งประธานาธิบดีคนใหม่เพราะอยู่ดีๆประเทศก็ไม่มีประธานาธิบดีถูก impeach ถูกไต่สวนเพื่อถอดถอนเสร็จศาลก็ตัดสินว่าผิดมีความผิดต้องจำคุกฉะนั้นจึงเกิดปรากฏการณ์ใหม่ขึ้นมา What is going to change under the new president? Well, the fact that Moon Jae-in came in power means a lot of things, but one of them is that he will be the first progressive president in South Korea for the first time in 10 years. Okay. Because เขาก็จะเป็นประธานาธิบดีที่มีสายหรือว่าอยู่ค่ายเสรีนิยมเป็นคนแรกใน10ปีเพราะว่าที่ผ่านมาเป็นประธานาธิบดีที่อยู่ในค่ายอนุรักษ์นิยมพูดง่ายๆคือว่าท่าทีต่อเกาหลีเหนือเนี่ยของประธานาธิบดีคนใหม่จะเบากว่าจะอ่อนโยนกว่าอดีตประธานาธิบดี Yes go on Yes and the fact that he is a progressive leaning president and he was very close to the former leaders such as Kim Dae-jung and Roh Moo-hyun, the late president, and his close affiliations with them means that a lot of people are concerned that the new president Moon Jae-in may be a little lenient over North Korea. So that's a major change that may happen in South Korea right now, in the Korean Peninsula, in fact. Yeah, คนเขาบอกว่าคนเกาหลีใต้บางคนอาจจะเป็นห่วงว่าประธานาธิบดีคนใหม่มูนแจอินเนี่ยอาจจะเอียงไปเกาหลีเหนืออาจจะอ่อนกับเกาหลีเหนือมากไปหน่อย But is that a good thing or bad thing for him to be able to talk or to have a dialogue with Northern Korea? Well, pros and cons both exist in this issue, and a lot of dissenters against Moon claim that he will be too lenient over North Korea because his predecessors' so-called sunshine policy for North Korea have also gained a lot of blame, and some people state that Moon may follow their path as well. So that will be one of the cons.
yes มีคนที่ไม่เห็นด้วยกับที่จะอ่อนกับเกาหลีเหนือเนี่ยก็อดีตประธานาธิบดีคิมแดจุงเนี่ยซึ่งตอนนั้นมีนโยบายเรียกว่าแสงอาทิตย์หรือว่าตะวันฉายแสงคำว่าตะวันฉายแสงเนี่ยแปลว่าเปิดกว้างแปลว่าจะไปจับมือกับเกาหลีเหนือแปลว่าพร้อมที่จะต่อรองกับเกาหลีเหนือคนเกาหลีใต้จำนวนหนึ่งก็ไม่ชอบแล้วกลัวว่าประธานาธิบดีคนใหม่เนี่ยซึ่งค่อนไปทางคิมแดจุงเนี่ยก็อาจจะใช้นโยบายตะวันฉายแสงซึ่งบางคนก็กลัวนะครับว่าเดี๋ยวอ่อนไปเดี๋ยวเกาหลีเหนือก็จะพยายามทำอะไรที่ไม่ควรจะทำ so those were the people who are suspicious of his being too lenient what about those who think yeah right you should talk well others claim that his presence comes in the right time because these people think that the past two conservative administrations have not been very good with dealing with North Korea because over the recent years, military provocations from North Korea have been increasing. There have been nuclear tests and missile launches. They haven't been on a downtrend. So these believers think that it is now time to take on a new policy, and that may be one rated by Moon Jae-in. คนที่มองเห็นว่าประธานาธิบดีคนใหม่ดีเพราะว่าจำเป็นต้องหาทางใหม่ที่จะจัดการหรือที่จะคบหากับเกาหลีเหนือเพราะว่าประธานาธิบดี2 คนที่ผ่านมาซึ่งอยู่ค่ายอนุรักษ์นิยมเนี่ยมีนโยบายแข็งกร้าวกับเกาหลีเหนือซึ่งก็ทำให้เกาหลีเหนือเนี่ยทดลองขีปนาวุธทดลองนิวเคลียร์ถี่ยิ่งขึ้นอีกฉะนั้นคนกลุ่มนี้ก็มองว่ามูนแจอินที่มาใหม่เนี่ยถ้าหากเจรจาพูดกันกับเกาหลีเหนือได้ก็น่าจะมีช่องทางที่จะลดความแข็งกร้าวของเกาหลีเหนือได้บ้างฉะนั้นตอนนี้ก็แบ่งเป็น2 ค่ายนะครับค่ายหนึ่งบอกว่าเดี๋ยวนิ่มไปอีกค่ายหนึ่งบอกว่าก็ดีแล้วต้องพูดจากับเกาหลีเหนือ yes but so far he has said I heard him say today that he's ready to go to Washington he's ready to go to Tokyo Beijing and even Pyongyang if the situation is right so can you imagine him being in Pyongyang Well, indeed, I would say because that's one of his predecessors, the late President Kim Dae-jung did during his administration. He did, yeah. So, yes, if I can imagine it, yes, I can. ผมถามว่าจะวาดภาพได้ไหมสำหรับคนรุ่นใหม่อย่างนักข่าวคนเนี้ยที่คุยกับผมอยู่เนี่ยที่จะเห็นภาพของประธานาธิบดีคนใหม่ไปจับมือกับผู้นำเกาหลีเหนือที่เปียงยางเขาบอกใช่เพราะมันเคยเกิดขึ้นมาแล้วสมัยคิมแดจุงเนี่ยซึ่งใช้นโยบายตะวันฉายแสงเนี่ยไปมาแล้วแต่แน่นอนมันไม่สำเร็จก็ต้องดูว่าคนนี้จะไปได้หรือไม่อย่างไร so this is going to be a big change from the previous president Indeed, and if I may, I would like to remind you of the Time magazine's recent edition in Asia. I believe some of you may have seen it already. Yes. And the magazine features Moon Jae-in as its front cover man. Yes. Well, it's actually sold out in Korea. It was so popular. And this magazine and its article features Moon Jae-in as a very stern-looking man, unlike his gentle, conventional image, and is also titled The Negotiator. The Negotiator. Yes. Time magazine ขึ้นปกเข้าเมื่อเร็วๆนี้ว่าเป็นขึ้นพาดหัวอะไรครับว่าเป็นนักต่อรองนักเจรจา so is he really as his background was really a negotiator because as a young man he was quite an aggressive young man quite an activist and quite left-wing so to say but can he now become a negotiator That's part of the public expectations for him, and so far, well, it's only his first day, so it's early to tell. But the series of articles and the analysis coming from outside the Korean Peninsula has been raising such expectations. The hopes that the new moon, may really rise as the Korean Peninsula's negotiator. The new moon up there in the sky, right? ก็บอกว่าก็เป็นที่คาดหวังว่ามูนเนี่ยซึ่งแต่ก่อนนี้ตอนเป็นนักศึกษานี่เป็นแอคทิวิสต์นะครับเป็นนักเคลื่อนไหวทีเดียวแล้วก็เอียงไปทางซ้ายพอสมควรแต่ว่านักข่าวของเราก็บอกว่าก็คนคาดหวังว่าเขาเนี่ยจะ
ต้องปรับตัวให้เป็นนักต่อรองไม่แข็งกร้าวจนเกินไปและสามารถจะพูดจากับคิมจองอึนรู้เรื่อง But he also is trying to be more independent than the previous presidents, especially towards the United States. Is that right? Yes. So far, according to his pledges, that is correct. Because concerning when he was asked about his incoming relationship with the U.S., especially its President Donald Trump, Moon Jae-in really emphasized that South Korea should remain independent, that it should hold its own initiative in its communication with the U.S., that it should not be swayed by other power states when it comes to issues that of its own stake, especially those concerning North Korea. So Moon Jae-in's message, well, as for his actions, we are yet to see, but his words so far indicate that he wants to be more independent, more powerful, and that he wants to make his own voice against the U.S. น่าสนใจมากเพราะว่าตัวประธานาธิบดีใหม่เนี่ยได้บอกมาตลอดว่าต้องการเป็นเสียงที่เป็นอิสระกว่าที่ผ่านมาผู้นำเกาหลีเหนือที่ผ่านเกาหลีใต้ที่ผ่านมาจะอยู่คล้ายๆกับอเมริกาเป็นคนนำทางตลอดแต่ว่ามูนแจอินบอกว่าไม่ได้ละต่อไปนี้เนี่ยเขาจะต้องเป็นเสียงผู้แทนเกาหลีใต้ไม่ใช่ให้สหรัฐลากจูงไปไหนก็ได้หรือว่าให้สหรัฐพูดแทนตัวเขาเป็นอันขาดฉะนั้นก็จะมีท่าทีที่แข็งกว่าที่ผ่านมาซึ่งแน่นอนต้องอยู่ที่ว่าสหรัฐจะมองเขาอย่างไร Well he would have a big issue with the United States on TARP right Exactly how is he going to pull that off Well right in a few minutes actually in about 15 or 20 minutes, Moon Jae-in is to make a call to the U.S., or at least within the day. Yeah. And we are not sure what he's going to say, what his messages will be to the U.S. and other states. But the thing is, he will start communications, diplomatic communications with surrounding states on his very first day today. Wow. And his following actions will take place very fast. They won't be belated. So he's going to call Donald Trump, the first person to call. Yes, he will be talking to leaders of other states as well. But I think he will call, number one will be President Trump. Yes, that is what's going to happen. That's the scenario. คืนนี้ภายในวันนี้เนี่ยเขาทำงานเร็วมากเลยครับก็บอกว่าวันนี้รับตำแหน่งจะโทรศัพท์ไปหาท่านประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์เพื่อที่จะสันทนาการกันละว่าจะเดินหน้าต่อไปความสัมพันธ์เป็นอย่างไร What do you think will happen to Todd then? His position is that the United States should pull out, and I think China agrees. What then is going to be Moon's position on this? Well, Moon has been very reserved on the issue of Todd because early on, the liberal camp, including his home Democratic Party, has been opposed to the installment. But Moon hasn't really spoken very aggressively on the issue. Right. Well, it was a very sensitive agenda here in Korea. Yes. In the later part, over the recent weeks and months, he has been gesturing that the installment itself may not really be avoided, right. but the details of the issues are too early to discuss, and that they should be handed over to the next administration. Well, that is now the Moon Jae-in administration. Sure. เขาบอกว่ารัฐบาลก่อนก็บอกว่าประเด็นเรื่องนี้ประเด็นทาสก็คือที่ไปตั้งขีปนาวุธต่อต้านขีปนาวุธเกาหลีเหนือเนี่ยซึ่งไปตั้งระบบเพิ่งจะตั้งช่วงร้อนๆนี่แหละครับไม่กี่สัปดาห์ที่ผ่านมารัฐบาลก่อนภายใต้ปักกึนเฮอนุญาตให้มาตั้งแต่ว่ามูนแจอินตลอดเวลาที่หาเสียงเนี่ยจะบอกว่าต่อต้านไม่ชอบไม่ต้องการให้ระบบนี้มาตั้งเพราะเป็นอันตรายต่อเกาหลีใต้มากกว่าฉะนั้นตอนนี้เป็นหน้าที่ที่มูนจะต้องพิสูจน์แล้วล่ะครับว่าจะเจรจากับอเมริกาอย่างแข็งกร้าวขนาดไหนให้ถอนไปเลยหรือว่าจะมีการต่อรองกันอย่างไร So the issue remains to be negotiated, right? Yes, there will be details coming up in the upcoming weeks and months, we all believe. So a lot of homework for the new president. Oh, indeed. Indeed. How does he treat China? And when it comes to China, well, the most concerning issue about China is, as you mentioned, yes. the installment of THAAD. Yes. Because the neighboring country that China is to us, yes. it is considering
thought as a very threatening factor. Yes. And for that reason, there have been economic sanctions and a lot of tension between the two countries. Yeah, and Chinese tourists are not coming because of that too. Yeah, we can feel it in the streets here. You can feel it, huh? You can feel that there are fewer Chinese tourists already, right? Mm-hmm. Yes, the shopping streets are not so crowded as they used to be. เขาบอกว่าจีนเนี่ยกับเกาหลีใต้มีประเด็นนี้เลยเป็นเรื่องระบบทาสระบบต่อต้านขีปนาวุธเนี่ยและจีนไม่พอใจมากรัฐบาลก่อนเนี่ยก็ยอมให้อเมริกามาติดตั้งจีนใช้วิธีการคว่ำบาตรเลยนะครับไม่คบหาหลายเรื่องแล้วก็ไม่ให้นักท่องเที่ยวจีนมาที่เกาหลีใต้ด้วยซึ่งเนี่ยนักข่าวผมเนี่ยคุณจุงก็บอกว่ารู้สึกได้เลยไอ้บริเวณถนนช้อปปิ้งเนี่ยนักท่องเที่ยวจีนหายไปเยอะเลยครับจีนจะใช้วิธีนี้กดดันประเทศเพื่อนบ้านอย่างนี้แหละซึ่งดีหรือไม่ดีเราจะต้องรับรู้ด้วยว่าทำอย่างนี้ควรหรือไม่ควร With Japan relationship between President Moon and Japan is it going to be better? Well, that too is yet to see, but the major issue between Japan and South Korea, of course, is the matter of the sex slaves during wartime. Japan refusing to admit and apologize, and South Korea requesting that it does. Well, the issue is very much pending, but when we look back on the past progressive governments and politicians, they have generally been very strongly spoken on that issue. So we can expect that Moon too will take a stronger stance on the issue. And a lot of his supporters expect him to raise his voice against Japan when it comes to the wartime sex slaves issue. เรื่องใหญ่ระหว่างเกาหลีใต้กับญี่ปุ่นก็คือเรื่องผู้หญิงช่วงสงครามนี่แหละครับถ้าจำได้นะครับเป็นเรื่องใหญ่มากเพราะว่าญี่ปุ่นเนี่ยตอนที่มารบกับเกาหลีใต้เนี่ยก็เอาผู้หญิงเกาหลีใต้ไปรับใช้หลายๆเรื่องเลยที่เรียกว่า sex slave เป็นทาสทางกามารมณ์ไปเลยทีเดียวครับเรื่องนี้เนี่ยรัฐบาลถ้ามาจากพรรคเสรีนิยมจะเอาเรื่องนี้เป็นเรื่องใหญ่ต้องให้ญี่ปุ่นขอโทษต้องให้ญี่ปุ่นแก้ปัญหาต่างๆให้ชดเชยหรือว่าต้องออกมายอมรับความผิดพลาดเพราะว่าที่ผ่านมาญี่ปุ่นก็พยายามจะหลบเลี่ยงประเด็นนี้มาตลอดเรื่องนี้ใครเป็นประธานาธิบดีเกาหลีใต้ก็ต้องทำเพราะประชาชนคาดหวัง It seems to me that people in Seoul or South Koreans in general are not too anxious about the possibility of being attacked by North Korea, despite all the stories around the world about South Korea or Seoul in particular is so close to 38 parallel line that anything could happen anytime. But I heard from friends, people from who have visited Seoul, or my son who just came back from Seoul, say, "Oh, people there are very calm. They don't see anything exciting." What about you? Are you anxious? Well, very personally, I'm not that anxious. But what we really need to understand about our situation is that people do take North Korea very seriously, but their provocation, their missile tests and launches have been happening for so many times, so many years. So their recent set of action is not really seen as something new. We do take the issue seriously, but one more missile launch or not, it doesn't make a difference in the entire peninsula situation. I believe that's the story here. เขาบอกว่าแน่นอนคนเกาหลีใต้ก็ต้องเป็นห่วงเป็นใยเกี่ยวกับเรื่องทดลองขีปนาวุธเรื่องนิวเคลียร์แหละแต่ว่าเขาทำมานานหลายปีแล้วทำอย่างนี้มาตลอดเวลาฉะนั้นคนเกาหลีใต้ก็รู้สึกว่าจะเฉยๆชินชาแต่ไม่ได้แปลว่าคนเกาหลีใต้ไม่เห็นว่าปัญหานี้เป็นเรื่องร้ายแรงนะครับเห็นว่าเป็นเรื่องร้ายแรงแต่ชีวิตประจำวันก็ไม่ได้กระทบกระเทือนอะไร So your daily life has not been affected in any way by this tension on the peninsula. I don't think I represent the entire public, but I dare say no, it hasn't been that affected. Not at least not the daily life. Not the daily life. ผมถามว่าเนี่ยในฐานะเป็นคนเกาหลีใต้คนโซเนี่ยไม่รู้สึกได้รับผลกระทบเลยเหรอจากความตึงเครียดในคาบสมุทรเกาหลีบอกว่าเนี่ยตัวเขาเองอาจจะไม่พูดแทนคนเกาหลีใต้ทั้งหมดนะแต่ชีวิตประจำวันของเขาเนี่ยไม่ได้รับผลกระทบอะไรเท่าไหร่ Maybe because you are a reporter, so you have to lead a normal life to be able to do your job. Yeah, you can hold my job against me.
I can't be true. We have to deal with the issue all the time. So maybe we're getting used to it. I admit it. But the thing is, the nuclear launches are not raiding upon us in our everyday life. No, I know. But a report is different from other people because you are used to all this, tension, negative stories. ผมก็แซวว่าเป็นนักข่าวเนี่ยมันก็ต้องชินกับข่าวร้ายๆฉะนั้นอาจจะไม่ตกตื่นอะไรก็ได้ What about your mom and dad? How do they feel about this? Well, I think they're doing well. I don't think they're really affected, and they're really part of this general public who are worried about North Korea and who sometimes talk about the danger of war in the peninsula. But apart from those talks, they don't really think that daily life they're living will be affected in any way. So the Korean peninsula situation, seen from the outside and seen from the inside, those two views are very different, I believe. มองจากข้างนอกกับคนข้างในมองประเด็นเรื่องข้าวสมุทรเกาหลีก็ต่างกันเพราะว่าแม้กระทั่งผมถามว่าแล้วคุณพ่อคุณแม่ล่ะห่วงไหมบอกก็ห่วงนะคุณพ่อคุณแม่ก็กลัวเหมือนกันว่ามันจะเกิดสงครามเกิดอะไรต่างๆแต่ว่าในชีวิตประจำวันเนี่ยความที่เคยชินกับเรื่องเหล่านี้แล้วก็เลยเฉยๆ So people are not buying up things people are not stocking up goods daily consumer products at home no Well, the majority of the public, no. No. ส่วนคนส่วนใหญ่ยังไม่ได้ไปซื้อข้าวของตุนเอาไว้กลัวสงครามไม่ใช่เลย So yeah, Koreans are tough people. So you've gone through a lot. You've gone through a lot. So you are. And there's much we have to go through in the future. Sure, your generation too, right? Your generation will have to resolve the issue.Do you think in your lifetime, I don't know, you look to me about 25, 27? Oh, thank you. In your lifetime, do you foresee reunification of Korea? It's really hard to predict because the relationship between North and South Korea has really fluctuated. Well, it depends on the administration, international situation, etc., etc. So it's really difficult to predict. Right. But when you ask me as a personal question, I would say I don't really see reunification coming, at least during the next few years. Not the next few years, yes. but I mean 10 years, 20 years? Who knows, right? Well, you have to call me back in 10, 20 years. We'll talk again. I will do that. But then I will be about 80 or 90. I will be calling you. I'm hoping for the best for my Korean friends all around. Yeah. All right. So you're covering the Blue House, right? That's correct. นี่เป็นนักข่าวทำข่าวทำเนียบประธานาธิบดีเลยนะครับที่นั่นเรียก Blue House. Why do they call it the Blue House? In Korean language, they would call it 정화대. 정화대, which means? Yes. Well, it means the Blue House, really. The house with the blue roof. Roof. Okay. It is really blue then, huh?It is. หลังคาสีฟ้าครับก็เลยเรียก Blue House. Is it fun to cover the Blue House? Well, fun would not be the word, I guess. It's exciting at times, and it's really meaningful to be there, to be witnessing all the important things. Well, when the former president getting... Yeah, I was asking you about former president. When she was right in the middle of this huge trouble, you were covering her, right? Yes, that's a whole drama. Oh, yeah. And how was she like as a president to reporters? Was she talkative? Did she talk to the press often? When you look up for articles about Park Geun-hye in Korea, you would see a lot of pieces accusing her of the lack of communication. That's as much as I would say. So she was not very friendly to reporters like you.Well, there wasn't anything to be friendly about because she really didn't show herself in public very much often. What about the new president? Will he be talking more to reporters? Well, as I've said in the beginning, it was his first day today, and we still have the next 5 years to keep watch. No, but he was in opposition for a long time. How was he like when he was in opposition to the media? He talks. Yeah, he does talk, and he really likes to reach out to the people to make his appearance and to hear people's opinions. Yes. So, yes, if I would compare him with the
with former President Park, yes, he is a different kind of character. He likes to talk. He likes to reach out. Right. Great. So this will be a new era for the Korean people, and I hope for the best for all Korean people, North and South. Hi, thank you. I was in Pyongyang last year. Oh, you were there. Yeah, you were not there. You have not been there yet. You see, I was there before you, right? Wow. Okay, thank you very much, Bae Hun Chung. I hope to be able to talk to you again to report to my Thai audience on Facebook Live about the progress on the Korean Peninsula. Thank you very much. Well, so do I. Have a good night. Bye-bye. You too. Thank you. Bye-bye. Good night.